Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara, wunli lu ai shani nnan rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 9 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Maji ta, Rumhpang 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lam hpang wa na ga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 5, kaji 12 kaw na 16 hta na rai nga ai. Ya, mare langai mi hta shi nga nga yang, hkum ting manggang kap ai masha langai mi nga ai. Dai wa gaw Yesu hpe mu jang, dingyawm dagup rai nna, "Madu e, nang hkrau yang gaw, ngai hpe jasan shapra ya lu na ndai," ngu hpyi nem mu ai. Yesu gaw shi a lata ladawn nna, shi hpe ahtawk let, "Ngai hkraw nga nngai, asan apra rai wa nu," ngu wu ai. Dai shaloi jang, dai manggang ana shi kaw na pru mat wa ai. Dai lam kadai hpe mung n tsun dan ai sha, nang pru wa nna, jau hpe, na a hkum hpe madun dan nhtawm, Mawshe jahkrat masat tawn da ai hte maren, na a jasan shapra sai a matu, hkungga nawng ya u, dai gaw shanhte a matu sakse tai na rai nga ai, ngu nna matsun dat wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, manggang kap ai wa hpe Yesu shamai ya ai. Dai ni hti ai Madu a kabu gara shiga hta, manggang kap ai masha langai wa hpe Madu Yesu shamai ya ai hpe mu lu ga ai. Sumsing mungdan a nhtoi de du wa sai lam hpe, dai shamai shatsai ya ai lam hte tatut madun ya nga sai. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkap madat la nga ga. Wa sara byin ni yu shi mali, hkawhkam sum poi shani, chyoi pra ai Jubli chyinghka hpe pat nna, myit mada lam a Jubli shaning hpe hpungdim dat ai misa hkungga hpe galaw lai wa ai shiga. January praw 6 ya, hkawhkam masum poi shani hta, Wa sara byin li yu gaw, kamsham ai nawku hpung masha marai 5800 daram hte, San Peter Basilica hta chyoi pra ai Jubli chyinghka hpe pat ai hte, myit mada ai Jubli shaning hpe tara shang hpungdim dat ai misa hkungga hpe galaw lai wa ai. Shi a mungga hta, Karai Kasang a shadan dan ai lam hpe n bung ai hku mu lu hkam la lu ai lam ni hpe myit sumru yu lai wa ai. Hkawhkam masum a kabu gara ai hte sawk shakawn ai makam masham hte Herod a hkrit tsang ai lam hpe myit sumru yu ai. Wa sara byin gaw, hkawhkam masum poi gaw shi a anga nga ai lam yawng hpe galai shai ya lu ai, myit mada shara hpe jasu ya lu ai, htawm hpang prat nnan hpe hpaw ya lu ai Karai Kasang hpe hpaw shadan dan ai lam rai nga ai, nga nna wa sara byin sang lang dan ai. Hkawhkam masum gaw myit rawt ai hte nden marai hte hkawm sa wa ai shaloi, Yerusalem hte Herod gaw myit ru myit tsang nga ma ai. Makam masham hpe chye chyang ai majaw, kalang lang san jep lu ai atsam hte myit mada lu ai atsam hpe gara hku shayawm kau ya lu ai hpe madi madun dan nga ai. Ndai tension gaw dai ni na nawku hpung hpe mung chyam dinglik nga ai nga nna Wa Sara Byin tsun shadum nga ai. Wa Sara Byin gaw, masha law law gaw hkawhkam masum zawn makam masham a lachyum hpe naw tam nga ma ai. Nawku Hpung gaw ndai tam nga ai shinggyim masha hpe hkap tau la nna, lam madun ai, n hkrit ra ai lam hpe ahkyak shatai tsun da nga ai. Chyoi pra ai sara ni hte nawku hpung hkum nan gaw, zinghkang ai lam ni, Karai Kasang galaw nga ai hpe asak hkrung lam hte hpaw tsun shaga ra ai lam hpe mung tsun da nga ai. Herod a hkrit tsang ai lam hpe kabu gara shiga a lawt lu lam hte shingdaw nna, Wa Sara Byin tsun ai gaw, Hkristu hta kabu gara ai lam gaw, kamsham ai ni hpe nden marai hte jahpring ya ai lam hpe shabyin ya lu ai. Hkawhkam masum poi a madung gaw, shagrit shanem ai, manu dan ai, asak jaw ya ai Hkristu shi nan a kumhpa rai nga ai. Shi gaw nawku hpung hte hkrang sumla n re ai sha, hkrung nga ai nta langai zawn nga nga na matu, Karai Kasang a tsawra myit hte galai shai wa ai shinggyim masha nnan de myit mada shara hkawm sa ai ni hku nna, rau jawm hkawm sa na matu, saw shaga dat ai. Wa Sara Byin Li Yu Shi Mali, Venezuela mungdan hte myu sha ni a ahkaw ahkang hte seng nna tsun shaga lai wa ai shiga. 2026 ning January shata praw 3 ya shani hta, US laksan hpyen hpung ni gaw Venezuela mungdan Caracas mare hta gumsan magam Nicolas Maduro hte shi a madu jan Cilia Flores hpe rim la nna, tara tawt lai ai mara hte tara sawk shawn na matu New York mare de htaw wa mat ai rai nga ai. Wa Sara Byin Li Yu Shi Mali gaw Venezuela mungdan masha ni a matu grai myit tsang ai lam tsun shaleng dan ai. Shi gaw zingri zingrat ai lam hpe jahkring kau na matu tsun shadut ai hte, mungdan a awngdawm ahkaw ahkang, tara rap ra lam, shinggyim ahkaw ahkang ni hpe hkungga ai simsa lam de sa wa na lam hpe tsun shadut da ai. Ya aten na sut masa manghkang hta matsan masha ni hpe makawp maga ra ai lam hpe laksan tsun shaleng dan ai. Venezuela wa sara daw ni a zuphpawng kaw nna, ndai gasat gala lam hta hkala nba hkrum ai ni shing n rai, si hkrum ai ni hpe madi shadaw ai lam hpe ndau laika shapraw da ma ai. Zingri zingrat ai lam amyu myu hpe ninghkap kau nna, gasat gala ai lam hpe ngut ai hpang, amyu sha lam de hkawm sa wa ai shaloi, simsa lam, hpaji byeng-ya, n-gun atsam hpe lu la na matu akyu hpyi ai lam hpe Vatican shiga dap kaw nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shingam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang kaw shanung nga ai Asum Da Maru Lungban gaw, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju shakawn ai, an nau ni yawng hpe bau maga lai wa sai, chyeju madu rai nga ai Wa Anhtoni Maru Dau Lum a Wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta, ning ngai nga lu u ga, mungkan ga hta nga ai shaloi shut shai kau sai mara kaji kaba ni mahkra, Karai Kasang Wa kaw na matsan dum ai hte e hkyem tsa jaw ya nna, Karai Wa a sumsing mungdan hta ning ngai nga lu ga, myit dum akyu hpyi ya dat nga ai. Matut nna, Palana jau ginwang, Shawzet Hpung Lawk mali hta shanung nga ai, Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn ai, Japu de wa ai shaloi, an nau hpe e karum shingtau la sai, Rat Mahkaw Tang Gun hte kanau yan a dum nta masha ni, Hpu Lum Yen, Lazing Tu hte e, Ning Yen hte manang ni yawng hpe grai chyeju dum ai hte, shanhte galaw hkawm sa ai magam bungli ni yawng, Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ya u ga, nga na myit dum shakram dat nga ai. Matut nna, Bernadette Lazing Htu Ting kaw na sha, shawng nnan e Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, anhte Shawzet Hpung masha ni, galaw gaw gap nga ai Yesu salum ningsang nawku htingnu hpe, tsawm htap ngang kang ai hte, lawan ai hku galaw gaw gap la lu ga hte, laksan alu hpe jaw bang ya nga ai alu madut ni yawng hpe mung, grai chyeju dum nga nngai, yawng hpe Karai Wa bau sin makawp maga ya u ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Matut nna, Kuhkai jau aseng, Tamune mare hta shanung nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, Manmaw majan hta e asak ap nawn mat wa sai, Shadang Sumdut Myu Ring Awng, Shadang Lashi Awng Mai, Shadang Zatau Naw Bawk ni a wenyi ngwipyaw ai simsa ai ja mungdan hta pan sa nga lu mu ga, share shagan ni yawng hpe mung hkungga jaw let e akyu hpyi myit dum shakram dat nga ai. Brang Kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng, Lana sara ninghtawn, Lana zup ja, IDP camp kaw nga ai, Zingwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan hpa madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Anhte a kashu kasha ni a prat hta e, hkan ai kun, jawng naw lung ai ma ni, la ra num ra, hpaji gaw n myit, sumtsaw sumra lam she madung tawn ma sai, ma ni hpe e sharin shaga na grai yang mat wa sai re. Redimik malu masha ni nau sha na kun, naw kaje ai ma ni hpe dai zawn re, lusha ni nau n jaw sha ga, nga nna myit dum shadum dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shi Tinggaw Jam Ai shangwi shapyaw da ai, Danai ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Muse Jau Aseng Nam Up Buga Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Jan Monica Zinghtung Roi Ja gaw, Kanau Zinghtung Htang Ling hte Arat Augustine Didi yan hpe madu jaw ya ai Benedict Brang Ja, Teresa Seng Nu Awng, Bosco Seng Tu, hkan nau ni grai wa lam hta shakut shaja sa u ga, kanu kawa hpe chye chyang tsawra hkungga ai shi shadang sha ni rai nga mu ga. Asak 7 ning hpring shangai nhtoi hpe tawt lai la lu ai Monica Bawk Seng Ing mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte lam shagu hta shakut shaja ai hte yawng a matu akyu rawng ai shayi sha tai nga u ga, ngu kanu tung kaw nna, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de, Zabung mare kaw nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, anhte Zabung mare kaw na Karai Kasang a magam gun nga ai wa jau, mama ni, tara hkaw sara sara num ni yawng myit n taw ai sha, tinang hte seng ang ai sasana magam bungli lam ni hpe kangka sadi dung ai hte nawku hpung masha ni hpe mung myit galu kaba ai hte woi awn woi sa lu mu ga, shanhte hta ra nga ai shaman chyeju ni Karai Kasang jaw ya nga u ga ngu laksan akyu hpyi ya let, madat hkam la lu na matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba Jau Aseng Munglu Sara Ninghtawng Baga Rai mare kaw nga lai wa nna ya, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Hulu shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, Miwa mung Yinjang kaw nga ai Sara Num Ashawng Rita Jangma Hkawn Tawng, Lenhaw kaw nga ai Sara Num Abawk Teresa Jangma Lu Tawng, yan laksan hkap madat n-gun awai la lu ga matu hte Miwa mung Gangba mare kaw kun dinghku de nga ai Aning Gareng Lu, Aning Marip Htang San yan mung hkap madat la lu ga matu myit dum shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shwi Zet, Hpunglawk mali hta shanu nga ai Benedict Lasing Htu Ting gaw, ya ten hta Karai a hpaji hpe sharin hkaja nga ai ramma shayi shajang sha ni yawng hte laika hpaji sharin nga ai ramma ni, shim lum ai hte sharin hkaja la lu ga, yawng a matu akyu rawng ai ningbaw ningla kaja ni tai wa lu hkra, shakut shaja ai lam hta mangan nga nna, ga sharin ladaw ni hpe mung awng dang la lu ga. Anhte Myanmar mung ting na, sara daw ni, jau ni, mama ni, brada ni, magam gun ai ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, prat tup gun hpai shakut shaja lu mu ga, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Shwili Jau Ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw, shawng ningnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ngai shayi sha hpe Karai Kasang jaw ya sai, kraw a asi rai nga ai Ma Lu Nan gaw, May shata 10 ya 1994 ning hta shangai la lu nna, dai ning 2025 ning May shata 10 ya hta e asak 31 ning hpring la lu sai rai nga ai. Ndai zawn rai nna, Karai Kasang a shaman chyeju a majaw, dai ni du hkra kabu gara ai hte dep hkap lu ai rai nga ai majaw, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Matut nna du wa na shaning, shawng lam mahkra hta mung Madu lam woi bau sin ya ai hte ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la let, hkawm sa nga lu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Danai ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hpe hkap madat nga ai, nu wa hpunau ji nban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090455477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.